Tá sé chomh crua le cloch. Jiminy! Jiminy! Seo sneachta. Tá sé fuar agus tá sé bán. Tá na cearca go maith. Tá sé fuar. Tá mé ag déanamh aingeal sneachta. Tá fear sneachta cheana féin ansin. Ag muid fear sneachta agus tá muid ag déanamh bean sneachta agus báibín sneachta agus reindeer sneachta, madra sneachta. Triail é a rothlú. Triail é a rothlú an bealach sin. Ok. Agus tiocfaidh sé suas go sneachta duit. Sé ag éirí níos mó? Yeah. Nó féar faoi? Focas a bheidh. Ní bhíonn sneachta in Éirinn go minic. Tá sé caithfidh a bheith beagáinín níos lú ná sin. Beagáinín níos lú, ok. Mar is bhean é agus ansin báibín beag. Táimid críochnaithe leis an bhábín sneachta. Féach! Seo an bhean sneachta agus seo an bába sneachta. Seo conas thit an báisteach inniu. Cuirimid sinis ar an domhan. Tá mise chun páirtí a bheith agam. Chun múineadh duit cén chaoi le liathróid sneachta a dhéanamh. Faigheann tú píosa sneachta, ní rómhór ach beagáinín mór, agus déanann tú agus rollann tú rollann tú é suas agus ansin is liathróid sneachta é. Agus b'fhéidir bris cúpla píosa má tá sé rómhór. Agus tú. Tá stoirm anseo agus tá sé an-fhuar agus tá a lán sneachta anseo.